lot lot lat lat a gen ding maw, Nils. In disclaimer ding in a bel tui ta ko ka sim khak, ka bat khak teng uh ong hawm ding ka man pawlkhat zong news pen up to date khol lo thei maw. Ahih manin a news te ko sa na theih zawk uh zong comment pan tua pen tua ci tai, ci leu cin zong mite na theih thak nang hi pah ding maw taw. In ka gen khempeuh pen tamzaw bel ka sim tung pan zong manin cin mai zongin a up to date khol lo zong om thei ding manin a tua nong telsiam ding uh ci tua ong gen nong ngei maw. Lungdam ei Pu Khat Thang, hun a pia hi ni ei. Lungdam ei le, tom thei thei na gen sawm nin maw. I theihsa tek hi phial mah ta le, ZDF live panin a kipulak nai lo hi teh, Kawlgam pen i lamet le i theihsa tek mah pen a ong piang toto in a, a beisa December 2025 a kipan election a bawl toto uh, 2026 ong tun toh ciangin a election ong zawh bawl, tua khit ciangin a Hlutdaw ong sam uh, tua khit ciangin a Tamada April ni 3 ni in a Tamada te ong teelkhia uh in a, tua teng a Tamada teel dan zong galkap kuslete in a, amau khat duh Tamada, duh Tamada thum a kiteel in galkap lam pan khat teel, tua pan a Pyithu Hlutdaw pan khat teel, Amyotha Hlutdaw pan khat teel uh in tua teng thum pen Pyidaungsu Hlutdaw ah vote uh in a, a tam ngah penpen in a Tamada a ngah, a tam ngah nihna in a duh Tamada tit, a tam ngah thumna in a duh Tamada nit cih dan hi in a, i mi khempeuh Kawlgam mi a tamzaw le leitung naingan yi Kawlgam vai a kinte in a a upmawh uh, a gen kholh mah pen a, a tam penpen Pyithu Hlutdaw panin a vote a tam pen tawh a ngah pen galkap, Kawl galkap mang pan a puansuah a, mataw Tamada ong suak Bogyoke Hmu Gyi Min Aung Hlaing suak ve maw, tu na bel naingan daw Tamada U Min Aung Hlaing suak lo dia maw. Tua in Tamada ngah in a, a nihna ah hih Sakasa hun lai pek a kipan a kizang mahmah ci ni maw. U Nyo Saw, amah zong galkap puansuah khat mah hi in a, amah pen ama thu a kigenna pawlkhat ah popular nuam khol lo in a om khinkhian, ahi hang a a khuak hoih le a kizang thei mahmah lam khat in kigen maw, ama dan pen maw, ama pianzia hi in a kilang lua a, a om vava khol nuam lo pawl, ahi hangin a nasep pen kician le a zo mahmah pawl khat in kigen maw. Aman pen amah galkapte i teelna tawh duh Tamada tit ngah in a, tua panin a Amyotha Hlutdaw pan a a kiteel Daw Nan Ni Ni E cih pen Kayin te hi in a, USDP party pan mah hi in cin, 2010, 2015, 2020 cih bang, 2025 kiteelna khempeuh ah a kihel in kigen in a, Hlutdaw a mat a a ngah toto, a yi cin nei mahmah khat le a kician mawh lo khat hi ci-in a kigen maw. Tua hi in Tamada panin a duh Tamada khatna nihna cih bang in a a kiteel zo ong suak ta in a, bang le bang le a sui ah koici bangin a ong phoih ding uh hiam cih muh nop toto lai in cin, Kawlgam naingan yi pen kumpi thak khat, bangci dia, a mi hi teng mah a hi phial zongin a, a thu a, a thu kawng khat a kihei dan suakin kalsuan dan khat koi bang hi ding hiam. A tamzaw in a naingan yi a ni kata a lihlate i genna diak a bangci gen uh hiam cih leh, thukhunpi 2008 Achikan Upadi pen pawlkhat puah ding lam sangah hanciam sawm uh hi ci-in a kigen hi maw. In hih 2008 Kawlgam thukhunpi, pingpei thukhunpi a ci zong om in a, hih thukhunpi pawlkhat hong kilaih ding dinmun ah om kha ding hi ci in a kigen hi maw. A laih zo ding zong amau teng mah hi in a, a hoih theithei a hong laih toto ding uh, tua pen lametna nei hi hang maw. Tua khit ciangin a Taiyinta lamte tawh kisai in zong pen amah i Pyidwan Sit tawh kisai i buai pen sawt lo mahmah ta ahih ciangin bang le bang le hih Taiyintate pen a khuan a yi a gina zaw deuh maw, kilillu shuh, kinawl khin lo mahmah ta ciang a hih tainyiintate a dingin a khuan a yi, bang ci a minam tuamtuamte in ci ni maw, tainyiinta cih ciang i vekpi a tainyiinta hi hangin a Kawl a Zo a kuakua tainyiinta vive bel kihi in. Minam tawmte hi ta leh, minam tam zaw deuhte hi ta leh, i vekpi in a khuan a yi a kikim zaw deuh ding leh ei minam neu tuamtuamte in zong ei i gam, ei i mun le mual, ei i minam dungzui in a khuan a yi yahpai khuan tuamtuamte pawl pen hong kihong zaw deuh ding. Mate, nidang dan a hong kikhak cip, hong kinelhsiah cip cih bang om thei lo ding. Le ei i deihna khat, i minam hihna khat deihtakin kiphu thei zaw deuh ding, lampi zong kihong zaw deuh ding hi ci-in lametna kinei hi maw. Tua hi ciang a ei Zomite zong Pasian hehpihna tawh Zomi Amyotha Party, Zomi National Party a i din theih pen Pasian thupha hi in, Amyotha Hluttaw ah zong kusale thum bang a vat uh ngiungeu uh hi in, amau zong hih theih zah ma i minam lapsang theih nading le i minam, i gam, i hamphatna ahi zongin i minam a dingin kal thak suanna ci ni maw, ahih kei leh i gam a dingin khantohna tuamtuam a hih theih tawpin hong phu dingin lamen hi hang maw. A kuamah peuh in zong hong tua cih zaw deuh in i cih a om leh, i deihsak a om leh tawsawn theih leh i teel hi mawk ahih ciang maw. Ei tang dinga, thugen dinga i teelte hi mawk ahih ciang a nung pana tawsawn huana panpih theih a om leh panpih a i kalsuanpih ding hi cih khat pulak nuam hang maw. In mawtaw khat ahih kei leh tembaw khat a tuang khawm bangin kingaihsun leng i ma nawt nopna, i tupna, i lungtupna, i tun dong i vekpi in sawn khawm a, ahih kei leh i vekpi in i painopna mah tawh kibangsak a i hanciam khop ding, i mapan khop ding kisam mahmah ding hi cih tua thupi mahmah ding cih pulak nuam hang. In a Zomi deihsak le Zomi a ding mapang citciat hi napi in khat in a mai lam kai, khat in a nung lam kai, khat in a pang lam kai cih bangin i kaihna kibang ngeingai lo in hi mawk leh i gunkuang maw, i tembaw maw pen kitamkham ding ahih ciangin i kaihna khat mate, i manawtna khat kibangsak in tua tawh i vekpi in sawn huan, kai huan cih bangin i vekpi in i pankhop loh phamawh ding dinmun tung ta hi hang cih tua kiphawksak nuam hang maw. Tu-in Hluttaw sunga omte zong pen bang ciang zah ka hiam cih leh nidang in gentehna in i min mai-ah a Kawl lai-a U mate, ahih kei leh Daw, ahih kei leh Mawng mah cih dan a Kawlte tuansak dan a kituangsak in, tu-in pen Hluttaw ah bang i tangmite bang Pu hong cihsak maw, a U cihte pawl pen hong phiatsak cih bang dan, gentehna Pu Pau Lun Min Thang cih dan, Pi Ci Ngaih Mang cih dan maw. A Dawte pawl pen hong helsak thuah nawn lo. In Monte bang ci leng Daw Mih, Mih a cih nak leh amau numei a cihna hi in a tua mai a Daw pen helsak teitei cih khawng tu-in helsak nawn lo cih dan maw. In tua ciang Kayente Vice President 2 nu bang pen Daw Nan Ni Ni E ding pen a Daw pen lakhia ta lel in Nan Ni Ni E cih dan maw. Tua bang dan khat hi. A minam tuamtuamte i hihna pen thupi simsak ta uh cih tuate pawl thu neu no tawh kibat hang lampi tampi tak hong kihong toto ding dinmun ah om in a hoih lamah a sia sung pan a hoih zong om veve ahih ciangin hih a sia sung panin a hoihte la siam a, mate, i minam a dingin kilamthakna khat a piangsak zo i hih ding tua thupi ding hi cih pulak nuam hi hang maw. In i gam ah pen khua tuamtuam ah tun zong galkap dinga a kuakua ci ni maw, thautawi tuamtuamte in amau mi dinga zawhthawh thu tawh kaih khawng, lak khawng mah tawh, nu le pa phalna om lopi, ahih kei leh kum cing nai lopite khawng hi hi dan a kikai ziauziau cih khawng zong kiza in ah, tuate pawl pen ei Pasian thu umte diakdiak in ah i Topa Jesu pen leitungah a kinengcipte a honkhia ding le a kilauthawngsakte khamuanna lungmuanna a pia dinga hong pai, hong gum pa Topa Jesu a um a biate hi zawzen ih cianga i Zogamah hih banga lauthawngna le zawhthawh thu tawh gamtatnate a om nawn loh nadingin ah Topa Pasian in zong thupha hong pia henla, hong piangthak mah tawh hong omthak i kumpi zong Topa Pasian mah in ah thupha hong piaksak a, hong zatsak a, i gam le i minam sungah launa linnate om nawn lo ding mate. Hih dana zawhthawh thu tawh kimawk kaih ziauziau cih khawng mate. Nu le pa ding dinmunah i kituat ciang i tate khawng kumcing nai lopi khat in ah hong laksak ziau, kumcing saizun khat in ah hong kaihkhiatsak ziau cihte pawl pen nu le pa dinmunah a om hi leng a baih lo ding hi maw? In a suah cil a kipan nute dinmun bang hi leh kha kua bang a gil sungah pai in, tua pan suak in ah a nawizu tawh vak in ah naungek cil pana deihtak a pattah khat pen tangval nungak kei a hong om cianga khat in inn pana kaihkhiatsak ziau cih pen hihte pawl pen bangcia mihing bat lohna, bangcia mihing khat le khat sana thauhtha chin om lo ci ni maw? Kikhualna om lo lua. Ei le ei dinga kikhualna, kuchinsa ti a om lo lua mahmah nasepna ih ciangin ah hih bangte pawl om loh nadingin ah mailamah kumpi hoih zong Topa in ah i kumpite mite muhna ah bangbang ahi zongin ah Pasian in ah ei a dingin ah a hoih lamin ah hong zatsak a mate. I minam sungah launa linna om loh nang, hih banga zawhthawh thu tawh kibawlsia kikaihkhiatna, ut lopi a gal kap ding ahi zongin, gam sung kuan ding ahi zongin ah kibawlna cihte pawl hong om nawn loh nangin ah hong piangthak tua 2026 a hong omthak kumpite in zong gambup a dingin ah a hoih theithei a na hong sep ding tua pen i lunggulhna hi maw? Tua hi in ah i Zomi palaite ci ni maw, i Hlutdaw kuzalete in zong tuate pawl ah nakpi takin ah mailam ah na hong sem a hong lawhcin nang uh tua pen thungetna phawk ni. Tua hi in ah i 2026 sungah kikhelna lianpi a hoih lamah hong piang a, Kawlgam bup mate a suakta le a nuamsa a khangto gam le a khangto minam i suah ding tua pen thungetna phawk tek ni. Mihing tha tawh na pen hamsa mahmah in ah i lungsim bangin ah piang datdat het kei in, tua hi ciangin ah Topa Pasian mah in ah hong makaih a hong panpih le tua bek mah Zomite in ah i suan i muan. Tua hi in ah Pasian in zong na sem takpi henla mate, hong uk kumpite a lungsim hong lawnsak a, kumpi hoih, makai hoih, a Zogam mahmah zong makai hoih tampi hong piankhiat nang le tua khit ciangin ah launa linna a piangsak hunsia sungah, hunsia sungah a kiom hi in ah, hih hunsia sungah launa linna buaina tampi tak zong om in ah, a tua lakah ei pen a hun a siasak le launa linna a piangsak lamah i kihel khak loh ding tua pen thupi mahmah ding hi cih tua kihanthawn nuam hi hang maw? In ah a sia lakah mate, ei pen a suksia zaw dinga a piangsakte hi zaw lo in ah, hih a sia sungah a hoih lam mate, khuamial lakah meivakpi bangin ah i tang sesa zo kei zaw in ah mate, huai meivak no khat bangin ah hih khuamial sungah khuavak kiukiau khat a tangsak bek hi zo leng, Zomite ei le ei khawng a kilauthawngsak le ei le ei a kibawl siasia hi lo zaw in ah, ei le ei khat le khat kihu a, kikem a, a kigum a ki-it minamte hi zaw leng cih khat tua lamsang manawh ni ci-in ah kigen nuam hang ei. Topa in ah thupha hong pia hen aw. Amen, amen. Dang nuam mahmah i thuthakte maw? I ZDFI live i hih loh zong sawt in ah thu a gil mahmah teng mah Pu Khat Thang in ah hong gen pah lian in ah lungdam mahmah maw? In a za ngai khempeuh in zong i nuntakna ahi zongin, i gam le lei i puahnopna dan ahi zongin ah a za siam tek dingin ah maw taw, a san siam tek dingin ah i biak Pasian thupha hong pia hen la, i lungsimte hong puahpha in ah, i minamte koici leh khangto ding hiam maw taw, koici leh hang mite mai-ah madawk zo ding hiam? Tun dena hong gen pak bang, hong mai-etna uh ahi phial zongin ah, ute dawte hong zatsak nawn lo in ah, pu pi hong ci uh pen en i zat zat khit hin maw. ZIUSA bangin ah, ei teng mahmah zong a kizang ngiatngiat hin maw, thupi e. En tua pen i Zomi movement a dingah a hoih mahmah. Sia Mung Tawng pau kawm leng nasia lua ci ding hi maw. Nasia lua hi in ah, bangci dei a, gamkang ding khat zong meisa ai cia a tawh khat tawh a ki a kang hin maw. Neuno a pat hang a i pen hong lian tektek thei ding hi cih tua lametna lianpi nei hang Kawlgam tawh kisai maw. En ei gamdang panin bel i hih thei ah tha pia ding, bangci i thapiak dan siam ni ci mai gamdang a pawl maw. En thapiak dan pen i Kawlgam kihei ziah tuaktuak i minamte haksatna gentheihna a tuah loh theihtheih nading uh i hanciampih ding. En a tua ciangin zong, bangci a, hi ei thu-umte i mah bangin ah Pasian thu tawh kituak kha, bangci a, peace force i hih zong peace force in ah i minamte a gentheisakte hih khak loh ding tua thupi mahmah maw. En ei le ei gentheisakte makai khawng i hih khak leh tua pen, tua gu pen, bangci a makaite i sung bek hi lo i minam bup in ah a kithuak lawh thei ding i mah in ah makai a sem khate peuhmah zong ding in ah, Easter, Topa Jesu eite gumkhia dingin hong tuahsuk laitakin a nungzuipite kiang a gen mah bang mate, makaite in ah servant leadership i neih ding thupi, i nuai-ate in ah mipite in bang deih hiam maw taw, mipi a ding gam le lei a dingin ah i kalsuan nading bang hoih pen hiam, i gam khamtoh nadingin ah khat le khat kitot det tawh i gam hong khangto ngei lo ding. In tua ciangin ah tu laitaka i ut ai kei zong uk kumpite pen, Lai Siangtho zong uk kumpite thu i mang ding cin a vek khempeuh mat nang bel, a mang lo teng a pusuak khek hi te, a sung a om teng in a ut le ut kei a hanciam theih bang a mate. Ei i khantoh nading, i minam khantoh nading, gam le lei a ding hanciam theih bang a hanciam ding, tua tha i piak siam ding tua thupi maw. En ken tua kong gen beh teng a hoih teng laksak a hoih lo, ka pau khial om na zong maw taw, tuate hong na ngaihdamsak un la, tua khit ciang Pu Khat Thang gente mahmah zong a malkim thupi maw. En, na na ngai kik un mate, tua ngai kha Pu Khat Thang a pat pan hong gen, Pu Khat Thang bek lo Pi Lu Lun maw a gente, na na ngai kik leu cin, ka live zong nai khat cing nai kei, ko pongman live pen khat le lang nai nih khawng hin maw, a tom pen. En ka live sunsun ciang sau thei in ah. Na na ngaihsak kik leu cin thupi thei mahmah hi cih mate, minam le gam a ding, a nem taka ahi zongin panna khat peuhpeuh ah i minam a dingah a hu ahi ding, ZDF ai, a masa na bel ZDF tawh pen, ZDF in zong peace force a kideih hi maw, kipat a vong en i galte nawk khen in that nin bang nin ci hi lo, i gam le lei hu ding. Sia Pau Khai cih mah banga Zomi identity, i identity pen i gam mahmah sungah identity a om ahih ciang leitang tungah maw. Inn tualzangah mite in ah nuamtakin hong sikza ni a cih mah banga. En tua pen nidang ciang ei inn tualzangah pen ei man i uh bang cia limtaka mite hong sik phial le zong, ei deihna dana a kalsuan theihna hi nading tua a hanciam nuam hi hang maw. Tua hi mai in ah koi bang mun bang mun panin ah gam le lei na pang zongin ah, i kisiat nading ahi loh ding tua thupi hanciam mahmah ni cih tua mah taw. Tomin ah, tom ci mawk leng sau kik tan maw kong gen dandan le. En i Kawlgam vai pen, Sente in zong lungdampihna thu gen khin maw, tua kumpi thak a teelna uh, tua khit ciangin ah Russia in zong amau gen khin. En gam liante in zong gen khin pian ta ci ni. En bangbang ahi zong a mi in ah leitungah daihna a deihtak hi, mah taw, kitotna pen in ah khantohna pia lo, ahih manin ah daihna a deihtak hi. Tua ahih manin daihna, deihna kawmkal ah, tu laitaka Middle East ah hong piang, dena Topa Jesu suahna kuam maw, Topa Jesu pen Middle East pan hong suak hi in ah amah pen, i mang Europe nuai lam, tua khit ciang Middle East a nung lam suak ve maw. I Asia lai hi, Africa lai hi, mangsuan lai pian maw, Topa Jesu suahna lian pen lai pian teng khat a om mawk e. En tu laitaka buai mahmahna, i buai mahmahna ci mai ni, i gal pianna ci ni. En tua tawh kisai, Pu Mangpi in ah ama i muhzia, tomin hong gen le mah taw, a tom cik a na gen, na gen theih tantan, na gen nop tantan, a thu a kipat zia ahi zongin mah taw, a thu an bel tampi takin zong bel theih khin sam nin maw. En tua nang hong gen in la tua banah i zop nop le en, a dang teng zong tawh khit ciangin ah, holimna tuamtuam zong i nei kei de, mah taw, US vai cih khawng maw. En live hong ente sung panin zong, na khat comment pan dot nop nom le hong dong leu cin mate, tuate kong dawn theih bang nong dawng ning maw. Ci ni le, Pu Mangpi hun a pia ni. Lungdam ei Pu Mangpi. Ei, lungdam peuhmah ei Pu Thangpi. Tuni tak ZDFI live khatvei nei khawm kik thei hi manin ah hun hong pia, hun manpha hong pia i biak Pasian tungah lungdamna gen masa hang. Bek tham lo in ah Good Friday te kantan in ah a sawt lo in ah US lam bang ah Easter Sunday tawn thei ding, muak thei ding hi ta ahih manin ah i lungdam mahmah hi. Kawlgam lam, India lam, nisuahna lam gam a omte a dingin ah Easter Sunday zong a tungtung ta hi in cin, bangbang zong ah hih hun sungah Topa in ah lungnopna, daihna, gualzawhna hong pia ta hen ci-in ah ka thu hong pan masa nuam ing ei. In ah tuni i gen nop, i gen ding a, kei gen ding a hong kiseh pen Middle East tawh kisai, Kawlte in ah a si le pai ci-in ah, a diakdiak in ah tu laitak a a hot mahmah, tampi takin zong i lunglut Iran te le US te, Israel te maw taw, gam thum hi in ah, leitung a gam hau penpen le gam vanglian penpen, super power ahi America le gam neu mahmah khat, ahi hang a lah a thak mahmah khat ci mai ni maw, zasan dan le Israel te kipawl in ah Iran pen a vikna uh hi mai in ah, gal bel a piang ding ci a bel a kingimngim, a kingimngim uh hi in ah, a diakdiak in ah US le Iran bang kum 47 sung bang a kiho nawn khol lo a, kilangpan a gawt cih tak a kigawt uh hi in ah, tu kum February kha 28 ni in ah Israel le America te in ah thei khol lo in ah maw taw, ciat ta piat ci-in Kawl pau in ah Iran te khuapi Tehran kap in ah, Iran te i makaipipa, a supreme leader uh a cih, a gawngsawngpi uh Ayatollah Ali Khamenei a inn mahmah a kap uh, a inn phualzang a va kap uh hi mai in ah, thau vantung pan a bom a khiat uh, dong ci tawi diam bang diam thei khang in ah a va khiat uh hi in ah. Tua hun lian laitak pen zingsang lam nai 8 nai 9 khawng hi tuak in amau hun in ah, a zi a ta tawh zong om hi tuak in, tua ciangin ah a galkap mang le a thu kikuppih honpi khat zong a inn ah hawh ngeingai in ah zingsang thu kikum khawm a om laitak uh hi in ah, Israel ten zong tua mah thei in ah, i lawmte bang hun in ah kituah thei ding a, bang hun in ah hih leng hoih ding hiam ci a, a vil zo pen a kum 10 bangzah hiam khat bel hi kha in cin, tua hun lian pen ei hih hun hoih ngei lo maw ci in ah, galvan lengte leng tiuto in ah Israel pan a taitul tampi tak pai in ah a va kap uh, a ngaih ci mai ni Kawl pau in ah, upmawh lo san laitak a, upmawh lo laitak a va kap uh hi in ah, nakpi tak in ah a si a mang zong tampi tak om, buaina zong piang hi cih tua Iran gal kipatna i theihna ciang tua gen nuam hang in ah, tua tawh kituak mah in ah gal pen hong piang toto in ah, Iran ten zong dawm tuan lo. Amau zong a kum 10 tampi tak mah a na kigin uh dong pian, dong ci ahi zong, tu hun tak ciangin ah leitung khel in ah gal kidona dan zong vanleng khawng bek zong hi nawn lo, tank khawng, thau khawng bek zong hi nawn lo in ah, drone sitpuai zong cih theih hi mai in ah, ahi Ukraine lam, Russia lam khawng ahi zongin, tua Middle East mahmah zong drone pen el zen a kizang hi mai in ah, Iran ten ah drone pen hauh cih tak a hau hi mai in ah, Shahed a cih drone te khat ciang a dollar 20,000 khawng a man hi in ah, tua kapkhiatna nga pen Israel te le America te in ah dollar teng million 4, dollar tan 4 bang a man tawh kapkhia mawk uh ahih ciang a, a sum mahmah pen naksup lo mahmah uh hi mai. Lawmten 20,000 tawh kap in ah, a galten pen tan 4, million 4 man tawh thuk kik uh in ah, kidal zo liamliam ci hi mawk in, Iran ten la tua pen drone pen bel hauh cih tak a hau, Kawl pau le yi lo tong ne maw taw, tui zat a zang hi mai in ah, khah cih tak a khah hi mai in ah, Israel lam a deih tak a khut in, Israel bek zong khut lo in ah, America te i siasakhan omna Bahrain khawng ahi zong, Kuwait khawng ahi zong, Oman khawng ahi zong, Saudi khawng ahi zong, UAE cih khawng a kipan in ah gam tampi tak America tawh a kipawl gam teng khempeuh ban kap uh. Lawmten a kap zenzen lo hang pen Iran ten nga ban kap kei uh in ah, a bang hang hi ding a le, bang hang a hih teng a om muang kap photphot uh hiam cih nop kei hi in ah, ahi zongin ah hih gal kidona pen a gal kido cih bek zong hi lo in ah, sipuai a kidona zong hi mai ta in ah, leitung a gal a pian pen a tamzaw pen bel a gal a naingan thu le la tawh kiho thei lo in kigal, maw taw naingan kituak lo in ah kigal kido gawp cih sangin ah sipuai pen tampi tak a pa hi mawk in, tua hangin ah zong America le a pawl lamte a ding in ah a haksa ding ci mai ni, Kawl pau in ah a thihna ding in ah a sipuai teng mah zong ban kapsak uh hi in, leisei khawng va kap, hotel khawng kap cih dan hi in ah, bek tham lo in ah yinan chet seyong khawng ahi zong, yinan huanna khawng ahi zong cih dan in ah Iran ten zong gal hi ta ahih ciang a hih pen thuman maw, thuman maw lo maw, kilawm maw, kilawm lo maw cih om nawn lo in ah, nong sim uh le ko zong zah kei nong ci in ah, deih tak a vui tang pen khut cih tak a khut uh hi in ah, tang tawm nawn peuhmah lo in ah, Israel lamte zong dal cih tak mah kidal uh hi in ah, a dong ci, dong pian a sun a zan a pen a leng kei hi in ah, amau zong nakpi takin ah sum le pai a bei zong om ding, mi zong tampi tak mah zong a si mah zong om, a liam mah zong om in ah, hih pen sawt tektek mawk leh America le kipawlpih lamte a dingin ah lauhuai ding hi, zo zo lo ding hi ci-in ah tampi takin ah muhna zong om in ah, hih vai tawh kisai in ah tuni ciangciang bang, a si mang pen kei ka na simkhakna ah mi 2076 tang bang si khin ta ci-in ah za hangin hih gal tungtawn in ah, gal tungtang hangin ah, tua ciangin ah a liam bekbek zong mi 26,500 tang bang liam ta ci hi in ah, nakpi takin ah kido hi. America lam panin ah zong gal vanleng ahi zong, gal kido nading a lintin tembaw, vanleng puakna tembawpi leitung a lian penpen, a hoih penpen a a neih uh, USS Gerald Ford vanleng puakna tembawpi mah tawh zong a va kuan kei uh hi in ah, tawlpi khat mah zong a va kap kei hi in ah, ahi zongin ah tua gal vanleng puakna tembawpi sungah a laundry uh ci ve in ah, a puan kiosakna uh a dry uh kang ci in ah, tua katna teng hangin ah galkap 800 900 bang zong omna nei lo, lupna sual tung khawng lum kei uh cih khawng za hangin, amau zong galdo a paikhiat zo sawt ta in ah maintenance ding a ciah kik ta cih khawng za hangin ah, America zong bel cimawh sim veve le kilawm sa ing maw. Tu ciangciang a diakdiak in ah, choke point ci uh in ah, sipuai mah den a i gen dan pian in ah, gal kidona pen, mihing kilai dan pian mah hi in ah, khat in a gol mek, khat in a gol mek cih dan in ah, a kimek tek uh hi in ah, America te pen a gal pek a om hi mawk a ci a, a gal a, a gol va mek phak bel hi lo, ahi zong, leitung bupi sipuai, a lampi ci mai ni in ah, Strait of Hormuz ci in ah, Kawlte in ah Hormuz Yelasia a ci uh. Ei pau in ah a kammal bang dan om diam thei keng in, tua tuipi mun gek mahmah tawn a tembaw khempeuh in ah, leitung bupi tembaw va, namgim tui a pua tembaw za ah 20 mah tawh, 20, 20% te pen tua teng a tawn a pai hi mawk in, tua teng ah namgim tui luang thei nawn kei hen la, kipua thei nawn kei mawk leh namgim tui man, datsi man hong khang ding hi cih a kipatau hi in, tun khan cih tak a hong khang takpi mah in ah, galpian zawh 37%, 37% bang khang ta hi cih kigen in ah, America bek ah zong kei theihna zong dollar 1 val bang a khang kei ta hi in ah, ei America omte bekin zong thuak lo. Kawlgam sungate bang zong nak thuak tuak peuhmah in ah, i zak ciangin ah i lungnuam het kei. A diakdiak in ah, datsi bang tansi kigual, datsi lei ding a kigual pen nai thumthum bang kigual uh hi tuak in ah, sun nisak lakah inn khat pa bang a tansi kawm a sa luai ciang a, sisuak bang om cih khawng za hangin, tua bek tham lo in ah datsi tansi mun kituh, kihehsuah, kithangpaihsuah in a kilai a kithat zong om ci zen in ah, Iran a gal kido pen Kawlgam khawng ah zong a om muangte nangawn in a thuak hi mai in ah, den in ah Pu Thangpite khawng zong gen uh in ah, Zogam dong ah zong mah tawh datsi man a khangto kei, a kahto kei hi mawk in ah, mipi nautang in thuak cih tak a kithuak hi cih i theih tak hi in ah, i lungnuam het kei in. Tua ciangin ah Denmark a zak khat ah zong, Bangladesh bang ah zong yinan a lawngsa si uh pen bei dekdek ta in, ni 15 ai khawng bek cian lai ci in ah, tua teng bang bei le bel leitung bup ah, lawngsa si namgim tui bei a, a gam uh kiran zon zo nawn lo masa pawl hi ding hi ci in ah, a kisuaksak khawng zong sim kha ing en. In hih amau gam nih gam thum kido bel phamawh khol kei in, ahi zong ei mipi nautang in thuak mahmah mawk hi ciang, ei thu bangbang hi leu bel khol phot ta dih un ci nop hi thiat huai, ci nop hi dih hi thiat ut huai sa ing maw. Ahi zong ei thu la kimang het kei mawk in cin. In, hih gal tawh kisai pen a piang thei ding hi ci a, a na um maw, a na gen mah tawh. Tulaitakin ah YouTube khawng a leila khawng i om diam thei khang in ah, YouTube khawng ah, Sente hi in ah, Sen gam a piang Professor Jiang Xuxin a ci khat, Chinese Canadian ci in ah, Sen mi hi in ah, amah Canada ah a teng hi in cin ah, nai ngai leh hih tangthu lamsang ahi zong thu la la limtak a study a bawl khat hong minthang mahmah in ah, tulaitak pan ama video te viral mahmah in ah, tuma kum nih lai in ah, thu nam thum piang ding hi ci a man, ama i a genkholhna ci mai ni a, Kawl tawh pau leh cutin haw na mih a thokna nam thum om in ah, tua khat tawh hong khum nuam ing in, ama thugen zaza manin te cihna bel hi kei in, ahi zongin ah lunglut huai peuhmah sang in ah, tua nam thum sungah a haw keng nambat khatna pen bang hiam cih leh, America gam ah Donald Trump in ah tamara president ngah ding hi ci in, tua pen a man hong hi ta. Tua ciangin ah tu zawh kum nih ahi zong a kum lian bel zong gen sam ken cin, a sawt lo in ah mah tawh, America in ah Iran do ding hi cih tua a haw keng nihna hi in ah, a haw keng thumna pen tua gal kidona US in lel ding hi ci. Hi in tun a nihna ciang bel man ta in ah, thumna pen man diam cih pen, Kawlte pau leh phanta pimpo ga ni galet kiukiau ding hi ta in cin. Ahi zong hong sawt mawk le pen, lawmte zong la kizah lo tektek ding hi mawk in ah, a neu lian in kithuak hi mawk ahih manin ah, gal hong daih baih nading le gal hong bei baih nading thungetna i phawk tek ding hi in cin. Tua ciangin ah, Pasian i minam teltuam, teltuam minam mata Israel te ci-in ah, i thu um mite in Lai Siangtho tungtawn in ah i sim le i zak ahih mah bangin ah i kidona pen Pasian thu tawh kituak in ah Israel te bangin ah zong a galte uh a sim uh hi in ah, tanglai a kipan in ah Israel te pen a galte tawh kido den, kido den, kisim den, kisim den uh hi a. Tutung in ah zong ei mitmuh ah, ei khang ah Israel te in ah galte a sim uh mata, tua pen a mu i hih manin ah ei tapidaw te in ah hih Israel te adin ah thu ngetsak huai lo ding hiam, a gal uh zawh nading thu ngetsak huai lo ding hiam, ci-in ah tua kei bang a gen nuam hi ing. Tua ciangin ah US a teng i hih mah bangin ah US adin ah zong nakpi tak thu ngen ni in ah, America in zong do lo phamawh ahih manin ah do zong suak mai ta in ah, hih pen den a Professor pan a gen mah bangin ah a va do nuam kei pah zong hi masa sam lo. Donald Trump mahmah in ah zong ama tamra sep ma khawng hi in campaign khawng lai hi ta leh gal peuhmah do lo ding, gal sawtpipi na do man lo hi ci-a ama ma tamra sem khempeuh zong a ban kawk kei hi in ah, amah zong hong kipeng zo tuan lo. In ah kum thak tung a Venezuela a tamra pa uh mata, tamra pa te nupa a va sim uh a leh hong tuah pha bilbel ei ciang a lawmpa zong, ei, nuam lian ei, hoih lian ei ci-in ah a sing ngah gawp in, galkap mangten zong hih pen zo lo ding hi ve ang aw, ci-in, hoih kei vo, bangbang ei zong a pu aw, sia aw, ci kei sam un ah, sem ding hi ding, fiai mang ding hi mai maw, ci hi mawk ei ciang a tua teng tawh hong likpih, hong vikpih hi mawk in, Pu Trump pi zong bel a awi zong tampi tak om in ah, amah zong a cimawh simsim hi le kilawm sa mai ing in ah, khat lam panin a pen a zozo hi ta hi ang, nil khe mang ta hi ang, yitat teng zan ta hi, litat teng om nawn lo, ka defense om nawn lo hi ci ci. A hiang la yinan zi la kiam thei mahmah lo ci khawng. Tua ciangin ah kal nih kal thum bek sawt lai ding hi ci ci napi in lah galkap lah puak behbeh, puak behbeh ci hi in ah, mai kum a ding bang zong defense budget pen bel 1.4 trillion in, tu laitak a a zat i 46% a nget beh, a vala nget beh hi lai ve. Ci dan hi in ah, Gualpan pen a gengen sam hang a, um kei veng aw ci a, sum bel tampi tak mah a nget beh hi mawk in, ci hi in, America zong lah leitung ah leibat hau pen hi mai ta in, trillion 34 pan 40 bang leiba nei ding a kigen hi in ah, America zong Kawlgam mah a na bang hi mawk in, i theih theih leh laidal sum pen pei ci taka na pei ziahziah, na pei ziahziah, na pei ziahziah hi mawk in ah, niangtui bawl dan, niangtui a bawl dan in a kituat leng, a niangtui a cikhum zong om nawn khol lo in ah, a mi lang paipai ei ciang a niangtui hawm ding pawi khawng ah tui behlaplap behlaplap a hong niangtui hong hawmhawm dan tawh kibang mai ta hi in ah, America zong a sawt lo a inflation in ah nakpi taka hong buknelh to ding hi lai. Van man teng khang ding, datsi man zong tu-in a khang hi ta in, tua datsi hong haksatna dungzui mah a saipiu i van, hih mioza, ekleiza tuamtuam te khempeuh pen hih namgim pana kibawl vive pian hi tua kai ciang a, in an teh thei puam, an nek tui dawn man hong khang ding ci a kipan in ah, a lunghimawh huai tampi tak hong om to, kizom to kei hi in ah, a hiang hih gal do kei mawk le la America a ding a pen a ciat ziah ding hi ta. Bang hiam cih leh Ukraine te pen in ah, Russia te in ah Ukraine a va do mata, 2021 kim teng khawng mah hi in ah, a va do a kipan a Biden hun hi in ah, Biden le hih EU te zong amau kipawlpih, sum le pai kipawlpih te khempeuh in ah, Russia te pen gawt ci taka gawt uh in ah, bangci gawt uh hiam cih leh sanction nakpi taka bawl in, sanction cih mawkmawk pen Russia te in ah leitung bup nguici, mataw, nguici yong we, banking system ci mai ni, leitung a ban tawh sum kikhak, sum kikhak ahi zong sum kilei, sum kizuakna a zat theih nawn loh nading a, a block cip uh SWIFT system pan a Russia te a lakhia cip lian uh hi in ah, Russia te sum dollar billion 300 bang pen a kepsak lian uh, zang thei nawn lo ding, thok thei nawn lo ding a kholsak lian, a kepsak lian uh ahih manin ah, tua pen a Russia te bek zong hi lo in ah, a Sente zong patau ta in, India te hi in, kua te hi in ah, gam tampi takin, guai, i lawmten Russia nangawn hi ci ngam mawk ei leh, ei pawl zong America te nong hing khoi kei mawk ven ci a ci in ah, patau ahih manin ah tua i a ciuset pen BRICS a cih mataw hong piang in ah, gam tampi takin ah dollar zat nawn lo ding pen a hanciam ta in, tua sungah zong Saudi te khawng bang zong pen a min ah pa lian nai lo hang amau zong Sente khawng tawh kiho in ah, Sente in ah Saudi pan a pen datsi tampi tak mah a kiman a lei uh ei ciang a Iran te khawng kiang pan ahi zong yuan tawh pia ta ding, US dollar zang nawn lo ding ci hi in ah, leitung bup ah US dollar ziak hana sum lei sum zuak a kibawlbawl man a America pen a hau a a kiom kha hi in ah, America te thautang le galvan hoih man hi peuhmah lo in ah, dollar tungtawn a sum lei sum zuakna a pai man a dollar nei peuhpeuh power nei suak ahih man a, tua ding a kem nuam uh hi in ah, Saudi te zong, kua te zong, gamkim a te in ah hong zat sawm nawn lo uh a kipan a pen America patau ta hi in, tua hi ciang a tua ding a pen a Saudi te gal ahi zong a huakim khempeuh a te i gal Iran pen a suk loh phamawh cih dan khat in ah, kei lei lana ciang a hong piang ka muhna ci mai ni, a kigenna tungtawn in ah tua dan a mu hi ing in, Hih pen bel kuate pau le puai ci puai kong hi in ah, koici dan nong man diam cih bel thei kei hang in ah, ahi zongin ah, i thu um muite in ah, i gam i lei a ding, America a ding ahi zong, Zogam a ding, Zolei a ding, Kawlgam a ding in ah, nakpi takin thu i ngetsak ding, thu um mipi ahi Israel mite in thu ngetsak ding cih tawh tua teng tawh khum ning ei. Lungdam peuhmah ei, Topa'n mimal kim ciat thupha hong pia hen uh. Tang nop ei, Pu Mangpi. Nang nong gen ciang hong khil deuhdeuh ciat maw. En, tom kim cing cim le bek khempeuh na huam kim. Tomna bel nidang a zong bel, hih a yinan duen tawh kisai ahi zongin ah, a yinan duen lampang pen a na huh ngei ahi a bawl dan ding tua Kharg Island bang zong tua nuai a, a yinan khol nading khawng zong US in ah tuma kum a century, half century phial val bang lai a na huh ngei in maw. En tua Kharg Island pan bang zong a sum ngahna bekbek uh Iran te bang a gam au gam i nungkum bang again 53 billion ci mai bang maw taw. En 90% bang gam i revenue hi mawk e. En tunai tenga Pu Trump in ah tua hi bang ci a parachute tua lit hi tua a leng theite ci mai ni tampi a na khuang ma zong tua control nuam uh hi ding hiam. Ai kei le amau tulaitak bel deal making Pakistan zanga ahi laitak uh hin maw. En peu kong puak uh ci mai ni man bel point nei ci mai 15 khong tak hin maw na gen dan. En tuate a kiho laitaka bang ci dia, a kekna sawm maw tua nong ong mian kei le hing la ding cih dan pen khat maw. Tu ciangciang bel Iran lam pan hi tua Hormuz mate tua chok Hormuz. Amau i deih teng ci mai ni khah lai le kilawm. En ahi zongin ah US i allies te, US tawh kipawl te tuate bel gak le kilawm maw. En a lauhuai ah tua khat amau gak cip zo lai aih te maw. Khat lauhuai sa in. Tua khit ciangin ah a pam a tun Yemen a om, amau i proxy galkapte ci mai ni. En tuaten zong a hia lampanga Red Sea a lut tembaw, bang cia namgim tuipuate tembaw-te zong amau tua channel bang cia tua tak tenga zong gun kawci khat om ci leng maw bang cia min Bab Mandi cia, Gate of Tears ci khat maw. En tua pen amau tua proxy ten control thei ci lai ve. En tua gel control le bel, hi namgim tuipua tembaw tampi tak a bang cia dong tuak ding e tun gentehna hi Asia lam pana te zong Europe te zong amau hi Africa tua kot bang cia kota pai ding e. En CG khan beh ding lai e maw. Ai cianga tua khat, ai zongin a bel dena na ci ka thukim bilbel khat ah President Trump in ah zong amau bel gen nau bel ka gam hi bang ci a nai ngai ye ya khat a bel bang ci a zo hi tua teng kap zan bang ci a lawmten kap liahliah mawk leuleu lai cia maw. Bang ci a ama hi lam pana gen za a hua lam a bang ci a effective taka sukha kei le kilawm maw. Zong ci khong khah thei ci hau lel mawk uh e. En tua cianga tunai bang zong vanleng khat kap khia un ah tua vanleng tua F-15 ci a tua khat bang kap F-15E. I maw tua kap khia na a hawl a khat pen hon khe zong khat pen mu nai lo ci hen maw. In ai zong na tua zonna khong a bang ci amau i deal making ah tun Iran lama ten tua pa a mu peuhmah dollar 60,000 pe ding cih khong zong om lai maw. A tuamtuam a sum, bang ci sum amau sunga zong sum deih khong zong a sem khong zong om thei mai maw. En sipuai tun tua Kharg Island bang lut le zenzen a lut hi le bang bel, US in an len kha zenzen le pen then again tua hi currency lampang maw tua lampang amau i deal making bang teng point om hiam bel thei khang in ah tua ong len le pen a US in a bel leng khat amau, US a dinga chance om lai le kilawm sang ei bang ci ei analyze kei analyze tawm khat in maw. En ai zongin a OPEC pen OPEC pana tua thu kikumna hanga US dollar zang ding ci hi maw ve maw hi a Saudi te tua kikumna uh ci mai ni tua kum Arab state Arab nation te tua. En tua a data te khial na ding bel haksa lai sa min cin maw thakhat tua yuan lama a bang ci a convert ding. En ai zongin a tua hi Kharg Island len zo len kha kei le zong zing khong ciang damdam in a ong hek mai thei uh maw. Iran in a Iran in zong a damdam a tun i lawm bang cia President Trump in a ei piang kei mah gal a deih khol lo hin maw. En hi US i politic tawh ai zongin a tulaitak midterm election ong pai ding lai ciang a man mi a mai at kul maw. En tua Operation Epic Fury pen popular pha lo e. Nidang za ci mai nidang khau kido te za maw. Ong dok kik le ci mai ni galkapte hon mangpi khat ong dok kik le pen a Arab nation ta ding a tawpna ciang amau Iran te tawh kipom khol lo, gam nai gam veng uh maw ka i ciam maw, kipawl khol lo phamawh. In tua Hormuz choke point bang hong force tawh hong ding a cih pen Russia le China le France in a veto ai maw. Tua veto, force tang lo ding ci hi in a, tua pen hong hih khol lo kha lai ding maw force tawh maw. In amau i sovereignty khat ahih ciang a ci hi in, a gek mahmah dinmun a om sang tu laitak maw. En hia lam maw, hi lam maw. Tua amau i deal ong piang kei leh nai 48 sung nei lai ci ven maw, tu sun sung. En amau i gel dan ong piang kei, tua i infrastructure, energy infrastructure te ong kam mawk leh tua pen gamdang a te na genocide ong pai ding lai ve maw. Amau tua dan hi mipi zat infrastructure te kap thei lo nang ci amau, am hi na in US in bel sem nuam le awlmawh kei le lin maw, tua te pawl. En ahi zongin a hong sa to thei. Ai, lam khat panin a, tu laitak bel kigen thei mahmah sam. Ahi zongin a hun khat lai a, tua Jordan kim a hong thang kei ISIS i cihte, mi that pawl pan te pawl, tuate pawl thapia pen tua Iran pan ci mawk ai maw. Ahi ciang a, hong thahat suak hen la gente amau gen dan in nuclear khong nei leh hong to mang ding hi. I tawpna ciang a lauhuai la ding e. A lauhuai tua mah kitau ai ciang a, tua mah ni ka kinei uh hin maw. A lauhuai mahmah a lauhuai zaw om ai ciang a, ci mai ni maw, amau logic ah maw. America lian bel sipuai hi zaw pian in a, a hiang Iran lian bang amau i, amau a ding bel existential threat maw ta. Ko gam ka yatti zaw nang uh, ka nuntak nang uh pen hi lauhuai sak hi ci hi mawk in a. Iran ten zong la hi kei ung, hi kei ung ci ci napi in la, hon ci phei phei, hon ci phei phei ci dan pian khat a. Khin phei phei, khin phei phei mawk uh ciang a. In um nawn lo hi mai uh in a. Hi ngaw, hi gulpi pen tu tung in a ngawng i tan kei la piang nawn lo ding hi ci a. Israel bang in bel mi kong yang kong a hi mah uh hi in a. In, i Pu Trump pi zong la ama dan khat a khi khat om ai ciang a, tua a khi pen bel Bibi in tel lua ai ciang a, phat phat tawh, hei hei tawh, hek hek tawh, kaih kaih tawh hi in a. A lutpih hi mawk a, pawlkhat te bang in bel hi zenzen hi Israel te in a, America pen a yan te hi, amau gal pen Israel te zang a do hi ci in a. Tua zong a man a ciang khat zong om in cin. A hiang a Trump zong bel ama agenda khat mah tawh hi in, hi gam tegel zong a kipawl khop uh hang a amau dona hang pen a tuamtuak hi pian in a, a hiang bel nuclear bel ngahsak nuam lo. Tua bel a man ai ve maw. Bang ci a, gip zong le khuai zong kituak e cih bang a bang dektak zen ai ve maw. Khat in zong. Hei pangkhawm le hang. In khat pan bel, ai ci na a gen kei mawk le hang. Nidang dai a, US in a galpi a dote, tuate pen mipi ai kei phial zong Congress pan ci mai ni. Congress pan a thapiakna tawh resolution khat ta om e ci mai ni. Mipi bang ci a, a nung pan a thapiakna. In tutung a pen mau, ama i thudan pen khat a hi tawh kibang maw. Tua ciang a Congress pan bang zong thukim lohna om banah mipi in zong tha pia lo e. En, tua patauhna khat a bel ong bang ci tua galvai ah ong lehkaih vat ding hiam cih khawng maw. Ahi zong lam khat pan bel ci a hun sau a dingin bel, leitung bup a dingin amau i ngaihsutna a gel, a budget Pu Trump i gen dan bang a tungsuak le bel hoih thei maw. En, bang ci amau Iran pen Pasian thu tawh hi neng khat conservative mahmah e, amau mah kan paikhial vang la lauhuai mahmah e, Pasian thu. Theocratic hi maw ken maw. Khat om. I gel kiho kei hangin a lawm dang pen gen nuam, no i analyze dan na gen nuam pum le gen vo. In tua bel tuni tang bel tun i US lam tung pianpian ta hang maw, US gam sung midterm khong hong pai ding hi ta. Tua ciang tu laitak ICE bang zong hong dual kik hen Oklahoma bang, Oklahoma senator pa bang tun DHS secretary ci leng Oklahoma pawl bang i ci diam maw, Zomi thawng pawl. Bang koi maw len maw. Senator pa nang ngah mawk in a. En, CRDS Lalpu lawmpa hi. A ut ut na an nekpih a kimuhpih ziauziaupih pa hi zen e. Hi maw, na sia e. Ale, na sia mahmah e, Zomi ta dingin a, a hoih khat dingin a, lamen a ngei maw. A kithei om i teh tua khat hoih cih dingin. Aia, Trump a man cabinet sung panin a numei gel pusuak khe masa sak maw. Khat. Tulai thuthang suak veve sung a maw. Gen nuam dang i om lai dia guai. Ei, Pu Khat Thang ei zong, Pi Lulu nai zong, Pi Lulu nang zong gen di vele khat le nih khong. Kei muhna bel amah bang ci dia Trump in zong galdo taktak ding ciangin numeite bel kisam lo zaw dan hi lo dia maw. hong suahsak masak zong ina a galdo taktak pen taktak a pasalte hi na, pasalten dat deih takin na timan keng cuai sitset hen lai hi le numeiten zuih dan nuam ina numeite pen a taktak a pasalte a huh ding bek a hong bawl, Pasian hong bawl hi maw kaite maw, Trump in kei bel Trump 100% a support. Tua khit cianga Israel zong 100% a support hi. Kei cianga kei bel Trump le Israel lam hi le bel ken kei ka source laknate zong a hoih, a tuam e, i source laknate kibang lo ei cianga kei a bel bang le bang le Pasian a ompih ding a mit nauta bangin a Jerusalem a ompih hi a, a et cing den mate Jerusalem a langpang minam khempeuh a veka beisiam ding. Israel a langpang mi khempeuh a zung a bala Pasian in dongkhia ding. Ahiang Israel a huhte a gam a minamte in a thupha ngah ding cih pen Lai Siangtho aite kei a bel according to the Bible cih dan khatin mate Lai Siangtho ahi a Israel te man gual hong zo ding a, Israel a panpihna hangin a Trump zong a gual lel tawh a kibat ding hangin a hong gual zo veve ding hi cih pen kei i upna le thungetsakna maw. Bang hiam cih leh lah Jesu mah man zong Jerusalem khua sungah daihna a om nadingin thu na ngetsak un ci ahih manin ah nisim ka thungetsakna Jerusalem khua daihna a om nading cih thu ngen ngen kaite gualzawhna ngah nading hi maw, kaite Israel ten lel ding hi ci mawk le hang kei ka upna tawh kalsuan nawn lo tawh kibang ding e. Ken Israel te a ding thu ngen ngetsak kei cianga kei bel tu ciang Israel ten zo ding hi. Trump in Pasian thupha pe ding hi na, haksa bel haksa kha mah ni e maw. Tun zong pawlkhat ten Trump in i check hong pe ding hi, inn khat ah tua zah tua zah, mimal khat in tua zah tua zah hong ci na, tua check te ngah ding zong ki ut tek mah e. A hiang in ah i gam le i generation sau veipi taka ding in ah ngaihsun le hang, tu a gal a dona pen a hoih mah in ngaihsun le le ken maw. Bang hiam cih leh tu a gal hong do kei leh nidang ciang in ah tun do haksa lua lai hi zaw mate, nunglam pekpek in ah do le zong Iran te zong hi zah takin ah hauh ding uh hiam, lam khat pan bel Iran te kiginkholh dan zong na sia sa ing. Trump in ah mun tampi tak ka susia, a point tampi tak, target tampi tak ka susia hi a cih hangin ah Israel, Iran ten zong do kik zo veve mate, van lam panin ah do thei nawn lo le a do a neih sunsun uh dong cih tawh na pang kengkang e maw. Ina khat veivei ciang ei Zomite zong Iran te dan ina mate i gal ten deih takin ah hong sim lai takin ah ei zong deih takin ah i gal ten hong sim ciang a ding ina cin na kigingkhol hi leng ci khawng ka lungsim ah tampi tak phawk nei ngei. Ina ngaihsutna a tuam tek hi ei mate. Ina ngaihsut kibang lo om le zong kitel siam ni inla news tampi pana no bel hong kaikhawm uh cin kei bel Lai Siangtho tungtawn le ka thungetna tungtawn a hong gen hi zaw mai ni ngei le lungdam e. Lungdam e, i lulun nang i muhna tawh hong gen ngaih te maw. En, makai kah ten amau i deihdan hong phulpih ciang tua dan mah i zui nuam zui kei zong a maw, zui nuam kei zong pawlkhat bel kizui kha e ve suang ve maw. En, tawpna cianga ei taxpayer te cianga i sum piak pen i deihdan a kizang kei le kiheh thei maw. Heh lua, Somalia te i case khawng hi ta leh mate. Heh lua kisa ua YouTuber te pawl ina bang e taxpayer te ina va pai ina va check ciang ina check hi a kuamah na om lo ci khawng mate. Hospice care a la kuamah na om lo ci khawng. Heh huai zaw tham lo ding maw le tuate. Amau tuate tawh na hua IS te khawng na thau pan hi thiat cih pen. A billion ai maw, billion California khawng a le. A billion a hi zah taka khem. Ei Zomite bel million khat zong mate, ei Zomite million, half million na leng i gam sungah kitun kik zo lo ding mate hi i government fund pana. A hiang i lawmte na mau a million, a billion a cima khem una, a gam sung una pu, a gam uh a case a na nawn tangia le tuate khong heh suah huai zo lo ding a hiam maw. Tuna i Iran pen ana sin san hi thei cianga tua khit le ei amau peuhmah in ong uk le i ngawng tan lianlian ding mate. Ina i theihsa IS te a thauh pan ei cianga IS te mi bawl dan i muhsa, Nigeria mi Christian te Muslim ten ong bawl dan i muhsa, i theihsa, tua a do te bang hangin en support lo ding i hiam, tua i sum 2000 sese mimal khat a ong kipiak lo hangin a mailam a sau veipi taka ding i galte a om kei nak le ei i lungmuang zo lo hiam cih khawng maw. Ken bel tua lama ina i tax khawng pe nua ka piak hang ken phamawh sa khol lo maw. Ina tua khit teh kei bang hi leh pumpi sum khawng ken ka mawk ngah ngah hang ken ka mawk ngah ngah ding zong ut khol lo kei lian maw. Ina ei mite ina bel pumpi sum i ngah zahzah, i ngah nop zahzah siau thei khem thei ina food stamp khawng tampipi ngah a hiang kei i khan yu chet bang hi leh kumpi pen en ei gam vela i paina hang ina kumpi a sumsak hi zo lo ina kumpi te i support zawh zahzah support ding ina a hoih a sep nak le tha pe lel ding e, tax tampipi a pe zo ding a, a ut mahmah kei ve. Zomite zaw a kizawn maw, en tax tampipi pe lel ding e, mailam un ah Zomite in US gam ah kua in a president sem lo ding ci om hiam mate. Khatvei ciang US gam na leng it mahmah leng Pasian in Zomite khut sungah ong koih thei lua lel ding hi cih khat maw, tua upna tawh hi e kei a bel. Amen ci pahpah ni. A piang thei lo thu hi in maw. US pen. gam makaipi ding, khangnote zong pil thei mah, tun YD pana te bang zong tei thei mahmah sang kei bang maw. Tu ken te hi setset in ah kician thei mahmah. Khangnote thupi sa mahmah kei bang Zomite maw. In tua khit ciangin ai thugen neng khat hei kei leng zet a USA in ah tua ICE tawh kisai genthei haksa tuakte contact theih nading khat a puak a piang maw, admin@ziusa.org maw. In ICE, ICE yikhe, mong yikhe. Teng in ah piatanai tuah khak leh tua email kikhak thei cih maw, tua khat zong muan thupi sang, ZIUSA i gel maw, tua khat hoih. Tua khit ciang ZIUSA in ah gen hi bang ci a galkap kaihkhopna maw, a koi lam a koi lam e za tua tha piak lohna tua zong hoih in, diakin ah ei mi sungah zong hun khat ei galkap bang zong ei nung a deih lo bang, ei lampang ZRA bang za deih pha lo i lai maw. Tampi tak lut nuam a. Ahi zongin ah a lang le lang in ah mate, a koikoi a i pang zongin ah i hanciam ding, i pang cia, i thatang tawh, thatang zang a i kaih khak loh ding maw, tua thupi sang maw. Tua ZIUSA na gelh zong thupi sa ing ei. A dang a gen nuam em lai dia? Zang no pe tua Middle East vai maw, hia Pu Mang Pin gen ciang bel pat pan hi lian in ah. Khil to deuh deuh in ka lai sai. Kician hi zang nop to to in ah. Kei bang gal na lel han, gal bang na lel han han pian maw kai ve. Pu Mang Pi gen sung maw. Ka lungsim a bang dan a feel ka hiam cih leh, tuma kum 40 kim ci mai ni a kipan a pen i lawmten 4 decade maw, sesu nit li bang lawmten na khol uh hi na. Iran pen ei loi ei bang ci ding, ei ngaihsut sang bel na khauh pai zaw tham uh ci ding hi maw. Hi na. A beisa lama Pu Trump in a genna 90% bang kizo ta hi. A cian lai 10% bek hi ci ven maw. A 10% bek pen a tu dong mah kha kha zo lu kiam vet lo mawk ci pen 10% hiat lo ding, 50% khawng sia le sia pan ding ci rak mu thak ing in ah. In tuma kum 40 kim lai a kipan a US President te in ah kum 4 tam a kilaih leu ci ni, President a tawm pen 4 le 5 hi ding ai ve maw. Ci leng, tuate zong a na kihtak giugiau, a na suk ngam khol lo pen Pu Trump in ama hun ciang hong hih giap hi na. Tua bel pakta peuhmah in. Bang a pakta ka hiam cih leh, amah hong hih kei mawk leh i lawmte pen a na khauh pai lo ta hi mawk e maw, i theih taktak leh na na khauh pai lo hi mawk ai ve. Tua ciang a sahang khat tu laitak pen Iran pen sahang bang hi leh a liam ai ve maw, a liam, a liam mahmah hi na. Tua pen i gawh zawh vet kei a, i damsak kik peuhmah le bel bai vet lo ding suak in ah. Kei bang bel a mih dong mah, a sih dong mah hong vik leu kei bang deihsak peuhmah in. Tu zong bel zawm, zawm mahmah. US gen gen lo in ah, a gam veng teng nangawn in a thuak la lo ding hi. Ken a beisa ka ngaihsut dan kei muhna, Saudi Arabia pen Muslim te a ding a, amah bel Sunni hi na. A Muslim gam leitung bup a bang ci dia mun thupi a neihna pen Saudi gam om hi ven maw. Kua kum sima pai ngeingai na uh, Mecca. Tua kituan lum cia. A na siat luat, a siat, a mun pen Saudi te a hi na. Kei muhna pen Saudi, Sunni le tua Shia te hi na, Shia pen hi Iran te hi na. Amaute gel pen ne la nga la ka cih pian le, tu tung ciang bel a Saudi te zong Iran pen a na nak kihtak mahmah hi cih khat mu thak lai ngei Iran te thahat dan maw. Tua ciang tu laitak lian in Pu Trump le Israel ten na khoih kei peuhmah le bel i lawmten bel death to America le death to Israel bel ka lai sai. A sawt lo ang hih ding hi cih bel thil sinsen ing. Tua ciang tua long range missile cih, taichin piat dong cih bang amau na nei hi mawk ai maw, nunga England te i bang khat bang amau na na kap kha hi, ban zo hi mawk in ah. Tua nei lai in ah, a tua khawng a nei khin hi lai mawk ai ciang a America mahmah zong long song nawn lo ding hi lai ve, Europe te gen vet kei ni ai. Tua hi ciang tu tung ang pan uh bel kei bang thupi sa lua ing. Tua hi na, bangbang hi zo hi na, America te i, a tawpna Israel te a dia amau i, bang ci dia, ni yi sian yi ci ni maw. Phit ti yi sian yi hi na, ni dang ciang sawt lo America ta zong suak thei ding, tua ra pai suak le maw. Tua hi na, America te na, Pu Trump in a, hangsan tak a hong zop suak a, a mit piat dong ang hi zawh ding bel kei bang thupi sa peuhmah ing. Zong tua dan pian khat hong pai kha num mai mai lam a maw. Ci khat hong behlap nuam ing ei. Pu Trump thupi sa ing ei. Zong bel zawm mahmah ta un te. Mike Pence bangin thukim hi ei. A thukimna gen ei Mike Pence bang. Tua Iran a do pen a thukimpihna maw, aman gen. En amau en i theih loh thu tampi sungah ei sang theih zaw duh ei ciam maw. En i theih nangawn zong pa lauhuaina hon khat om ahih ciangah bel, tampi tak bel sung thu bel om in cin maw. En a kima te bangin bel a tun Iran in a kap ziauziau le la, hi tua Arab nation te bang ci mai ni maw, Dubai khong sung khong suka teng ci mai ni, amau Persian Gulf tawh ki zoi suka teng, America te i nasepna mun teng i ca hotel khong kap le ruai maw, lau lo uh ci mawk e. A hotel la thuk ngam tuan lo. A US pen bang ci ding ci kithei lo i mawk e, ca maw, dena ci dena i U Trump in a, a mite la khen ngi ci ziau maw le mau tam a mawk ding ai ciam. Amau zong a lang le lang a kek kek a ngaihsut tuah kei ung kul ding suak lai tu ta dih maw. Ena i zong ena patkhiat bel hoih veve. Zawm zo mahmah ding tua i long range missile tua zong pian dong ci bang zong i West Coast tung zo ding ci mawk lo maw. A gen maw. Taichin kit bang a nei tau hi maw kai maw. En i thei lo hang gampi khong a dap huhhuh mel zong maw. Amau gam sung khat le khat kitheihna khat lo i ciang a. Ai ve, kiho nuam hang ei maw tawh. Tawpna lam bel neng khat, a malh bang ci i muh dan tek a gen ei maw tawh, zang ngai tu ciang dong 80 val lungdam mahmah maw, tu ciang dong ngente, ka gen teu zel ko i news pana i muh tek le tu ciang ko i muh dan, mimal i muh dan tek a gen hi, no i muh dan zong om ding tek ka ngai, na zang na ngaih khak teu maw te, nong ngaihdam sak ding uh, i tuah siam thei bang a i tuah ding ci mai ni maw. En tua ong gen nuam ngin a, gen khelh zong om kha mai thei, kilawm lo kammal zong ka zat khak uh zong om kha mai thei, theih loh kal maw. En tuate nong tel siam ding uh, mailam hun ah tua dan om loh nadingin zong hanciam ding hi cih maw tawh, tua ong gen nuam ngin a. ZDF a in a, tu laitakin a, Project 2030 zong nei lai, en nei lai ci mawk nei in a, kilut thei hi, mi khat dollar, US bang a dollar pek khat maw tawh, en kha khat pen 30, a kha pen nuam, kuma pen nuam ten 365 hi ding hi cih maw tawh. Tua hanciam khawm ni, mailam hun ah bangci ding i gam le i lei bangci ding cih kithei khol lo. Tua khit ciangin a, i pankhop theih nading, a sum le pai bek hi lo. Tua khit ciang hi a tuamtuam i hih theih ding tampi tak minam khantoh nading om ahih manin a, a pangkhawm nuamte pangkhawm ni in a, kiu khat panin a hanciam ni cih tua hong zawn nuam ung maw. En, ei mite mailam hun ah khat le khat nasepna bawlna ah, bangci a sepsiam tektek theih nading, khat le khat i kitelsiam tektek theih nading, tua zong mate hanciam tek lai ni. Ko mahmah zong khat veve, mihing i man kicing lo i man mate, tua zong a om thei ko man ko zong kisapna mun le zong hong kipuah ding. En ni, gam le lei a ding a sem nuam khempeuh i man in a, hanciam khawm tek ni mate, kitaih gawp lo in a gial. Hoih, bangci a hi bialbial thei in a, i kitonkhop theih nading tua hanciam ni cih tua ken hong gen beh ning in a, a dang a gen beh valval nuam hiam dia. Ei ve, om lo le hun zong sau ta, nai khat le la ngai dia. Nai bang zong tel nawn zen keng na. En tu ciang ngen, Zomi a kawm a peuh, leitung mun tuamtuam a panate lungdam mahmah maw. En i East lama omte a dingin a no, bangci a thawhkik ni zong nuam takin a, a zang thei tek dingin a hong lamen ung maw. En ko bel zing ciangin a thawhkik ni a zang thei tek dingin a zong US gam ahi zongin a hi West Hemisphere lama omte maw, tuate, bangci a deihsakna kigen ni. En i hun khak nadingin a Pu Mangpi in a tawpna thungetna nong ngei dia maw tawh. Aw le. Topa mai kun ni maw. A vanglian a minthang kote biak Topa Pasian, tuni ta khatvei ZDFI vaihawmna tawh live nei thei in a, Facebook tungtawn in a, online social media tungtawn in a, thu le la kikum in a genkhawm thei in, hun pha Topa nong piak manin a lungdam kong ko hi. Pa Pasian, hih hun sung kipatna lai zong tawp dong buaina nawngkaina, haksatna bangmah om lo in a, geelna om mah bangin kong thumnate uh nong dawng a, a tawpna dong nong gualzawhpih manin zong Topa lungdam kong ko hi. Tulaitak leitung nuntakzia, leitung paiziate ka et uh ciangin a Topa, kote in a lungkhamhuai ka sa uh a, a diakdiakin a gal pianna hangin a genthei haksatna nakpi takin a tongin a, Iran gam ah zong mipi nautang genthei tam mahmah ding. Bek tham lo in a, a gamkim gampam, aw Israel gam ah ahi zong, Lebanon ah ahi zong, UAE, Dubai, aw Topa, gam khempeuh ah ci mai ni, gam tampi takah haksatna tung. Bek tham loin, aw Topa Pasian, gam khat le gam khat a kizom in a nungta dimdiam ka hih manun, namgimtui datsi man khan manin a, Kawlgam nangawn ah zong buaina nakpi takin a tungin, gamvengte ah zong nakpi takin a buaina tung cih Topa ka za uh a, tuni in hihte khempeuh Topa kantan zo dingin, a nang zo dingin a Topa nang mimal khat ciat thupha hong piaksak ta in. Diakdiak in ah Kawlgam sungah kiteelnate man in ah kumpi thak hong kah ahih manin bangbang ahi zongin ah a hoih lam mah piang dingin ah Topa kote in ka lamen uh hi. Kote lunggulhna le deihna ahih leh minam khempeuh in ah amau minam hihna tawh suakta takin ah nuamtakin nungta in gam khat ah kipawlkhawm ka hi phial uh zongin khat le khat kizahtakin khat le khat kineu etna le kibawlsiatnate bangmah om lo in ah nungta khawm diamdiam ding cih Topa kote i deihna ahi a. Tu in ah zong Topa tua dan lampi zong hong kilang in ah a mong kipanpan ta hi ci-in ah ka mu a, Pa Pasian hihte hangin zong lungdam kong ko hi. Kawlgam sung mahmah zong Topa daihna daih hong om theih nadingin nangman makaite khat ciat thupha hong piaksak ta in. Zogam sungah Zomite sungah zong hih Kawlgam buaina huhau in ah ko mimal khat kikalah minam khat le minam khat ahi zongin, khua khat le khua khat ahi zongin, gam khat le gam khat ahi zongin ah Topa thautawite sungah zong buaina tampi tak om in ah a khuaphawk lo khangnote tampi takte galkap ding a kaihna ahi zong, bawlsiatna ahi zong, vauna ahi zong tampi tak om ahih manin tuni-in hihte khempeuh a daih nadingin ah Topa Pasian nangmah kilemna kumpi in ah Zogam ah zong khatvei hong mang inla, Kawlgam ah zong Topa nangman thu hong nei inla, Kawlgam sungah daihna hong tungsak ta in. Leitung a galpiang Ukraine gam, Russia gam a galte zong Topa Pasian nangman daihna hong tungsak ta in. Tu laitak a suksia mahmah Iran gam sungah kidonate khempeuh zong Pa Pasian nangman na theih loh a piang om lo ahih manin hihte khempeuh zong leitung mihing mutna pan aw lungkhamhuai le lunghimawhhuai a banga a diakdiak in ah na ta Israel-te mahmah zong tanglai a kipan in ah galzo galdo in ah Topa na koih zel a, nangma thu hong man laiteng, hong man zawh, hong zuih zawh laiteng uh Topa nangman thupha na pia a, gualzawhna na pia zel a, Pa Pasian nangma thu tawh kituak lo in ah amau ut bangin om in nangma maitang tawh a le kilengat in a nuntak uh ciangin ah gal na tuak zel mah bangun tu in ah Topa Pasian hih na ta Israel-te mahmah zong na maiphate hong tan kik inla, Pa Pasian nangmah phawkna hong suaksak ta inla, Pa Pasian tua mah bangin ah America gam mahmah zong ka nuntak zia uh, aw Topa Pasian nangma deihna tawh kituak lo, nuntak zia kilawm lo thanghuai zong tampi tak om kha ding a, gambup ai ding zong Topa thu kong ngen uh a, Pa Pasian America zong Topa thakin thupha hong pia lai ta in. Leitung a tu laitakin ah gamhau pen le gamvanglian pen in ah Topa ka kisak theihpih uh a, ka angtanpih uh a, Pa Pasian American Empire bangtak kikhom ding cih ka thei kei uh hi. Ahi zongin Topa Pasian kote khangah Topa hih American Empire pi kipia na kho in ah Topa Pasian na hoih na pha na lian tampi tak kisem zo lai dingin ah Topa ka deihsak uh a, America kumpi sem a kuakua nangman thupha hong piaksak ta inla, makaih siamna, vaihawm siamnate Topa hong piaksak inla, leitungah ki-itna kilemna daihna a tangtun theih nadingin na a sem zo tawntung makaite hong suaksak inla, a diakdiakin ah tu laitak a gam makaipi ahi Tamara Trump, President Trump a ding thu kong ngen uh hi. A innkuan a ding thu kong ngen uh hi. Amah mah le Topa cabinet member te ahi zongin, Pa Pasian aw, thunei Congress ate, Senate ate ahi zongin, a kuamah peuh ngaihsutnate uh kituak diamdiam in ah America gam a ding hoih pen, leitung a ding a hoih pen hong vaihawm theih nang un Topa Pasian nangman a lungsim ngaihsutnate uh nang sem inla thupha hong piaksak ta in. Kawlgam sunga makaite zong Topa tua mah bangin ah, aw nangman a lungsimte uh ah Topa nangman nang sem inla, mihingten bangmah bangbang ka gel uh ta zongin Pasian nangmah in ah kumpite lungsim tui bangin ah a hei thei Pasian na hih manin, tuni in ah Topa Kawlgam sungah zong daihna hong tungsak inla, hih buainate khempeuh a sawt lo in ah hong then theih nadingin, hong ven theih nadingin nangman nang sem inla, nangmah mah hong kigolh ta in ci-in Topa na kiangah ngaklahna tawh, Topa lametna tawh kong thum uh hi. Lungdam ung, tuni live te nuamtak nong zawhpih man lungdam ung. Mai hun ah zong Topa nuamtak in ah live nei thei lai dingin nong hehpih ding lunggulh in ah Topa Jesu min tawh hih thu teng ngen in kong